Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mereview jalanan ATM. Di sini sudah tertulis umur 3 tahun ke atas. Lalu di sini ada fitur kartu, fingerprint, dan bezel light dan interacting. Dan artinya itu ada musiknya guys. Di sini kita dapat 2 uang mainan. What? Dan dapat kartu ATM-nya. Lalu kita dapat kertas petunjuk. Ayo kita pasang baterainya teman-teman. Wow, sudah nyala nih teman-teman. Di kertas petunjuk kodenya 000. Ayo kita coba. Tada! Sekarang kita coba pakai kartu yuk. Bisa dibuka lagi pakai kartu. Sekarang kita coba masukin duitnya. Ini tidak boleh untuk uang yang lusuh ya teman-teman, karena tidak bisa dibaca. Ini sangat rekomen untuk menabung ya. Sampai di sini dulu ya reviewnya. Semoga dapat membantu menjelaskan. Bye bye teman-teman. Wassalamualaikum.